Kardong pini Newsfast Karbi Anglong berta kithanjia bangili sami kachirong parpi. Aprangsi berta thipipen arjuitha. Chingwai at Apita State BJP Manifesto along Articles 244A ke tokpon pe data puthak BJP Senior Leader IAS Retire Longki Phangchu Ningpung Chepaklang Towar Semar Meti ke Langthadara Ratu Badu Arat Charya Songaphanta Vote Pidun Thek Thepu Kachingkrin Nijang Karbi Anglong Dongka Mukam Vaisong Pathwa Klam Along Kijutsi BJP Vote Kerek Amai Padopon BJP atumsi Articles 244A pachun pon popu CEM pen ningje pon Karbi Farmer Association pen amithang asai hem along phirangkia mai kangni Dr. Numal Momin ke sekelang a Dr. Kali Tejpur ingcham a Dr. Apotsi ningje tap ared lopusi tingkul pen arbok pon Congress Sarkar Wanglote CEM Tuliram Ronghang kachupang limatangka kedoan helang et popusi Sil Pukhuri Pathwa Klam along Congress Areli Ahut Aluhia Tumpen Ningjepon Karbi Anglong Pendi Mahasarat Akar Inai Articles 244A Puthak Chingwai at Apita BJP State Manifesto along Ketokpon Pedet Pura Pini BJP Senior Leader IAS Retire Longki Phangcho Methang Ahem along Labangso Puthak Ningchekhang un AC Ningpung Chepaklang Pherangke Karjo Hut Kethan Atengke Karbi Anglong BJP Pen Kapaklang Manifesto along Ketok Articles 244A Lake Radaphan Pamang Huchot Mate Pachobai Athe Hadak Signature Mate Rida Anta Aveset Lasi Ahok Petke State Pen Kapaklang BJP Manifesto along Hemprek Ketok Ponvek Nangji Apollo Lapen CEM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be Atum State along Lampalidun Nangji Apollo Pusi Alang Lithang Chua Sangho Ningduk Chepaklang Athe Articles 244A Puthak Angsong BJP Atum Pen Kedamtang Arni Chingki Chethan et Apita Manifesto along Tokpon Pedet ke Ningduk Piglo Puta Than Kedamtang Asiklo Mr. Tasa Kamika Prasad Tase Honorable MP Kuwa Dipurong Supinong Langsi Ebortiam Langsi Adasin Tum Litindo Ada Submitting Long Kado COVID Defensive All Political Party International Class Atupin Sinasi The Karbi Anglong Main Issue Political Social Issue PP Law PP Agenda Dengponaji PP Development Dengponaji Lasso Detail CY Lasso Plan Kichimai Hood Priority Pinai Pulojai Kapek Organization Atum Jai Karbi Anglong Main Issue Ke Article 244 Implementation Issue Labang Dengponvek Naji Pen Hala Election Manifesto Long Lasanam Papu Ponvek Naji include Ponvek Ni Lasi a demand answer meeting no Paraipon Manta Ning Oime Ansi meeting that do Durpen Kadu Secret Better Fee then intellectual class and Capri political party team other fee last one issue is state BJP Natum Deng Ponpe include Ponpe Hang Paju Ponpe not a single word mentioned in the state BJP manifesto Anparta Bokachan LA Candidate Dr. Numal Momin BJP Party Angbong Concern Ave Pin Pen Articles 2 Aputhak Lapen Alangli Kalili Kalanglang Alam Kaningje Aot Aputhak Chokche Puta Jong Athe Alangli Momin Karbi Anglong Arat Aphan Lang Plotsi Personnel Issue Proposal Regional Council Heihui Silam Tap Aret Lasi Lake Karbi Akhai Det Kali Kaprega Khai Atumta Sentiment Mate Kithur Pakji Angringdo Lasi Bangso Puthak Lamklar Pinangji Pusi Alangli Kejong Kali Pulote Dr. Numal Momin ke Non-election along Remdeta Thek Puta Alangli Pen Jaipon Anparta Alangli Phangchua Sangho ke BJP National Council Member Ajakong Dokok Aphita Ladakh Candidate Kangwaiji Aphan Ajakong Ave Puta Chethan Newstex Report Newsfast Karbi Anglong 7 Nong Kopeli Constituency ke Parlo Langthat Pencheng Lok Amreng Jirikindeng Atowar Semar Meti ke non ke bangji election along vote pidun thek the pusi Langthat Aradatum ke hang padopon athe ke dangtang MAC election MP election ahota rat luwok pusi bangso atowar lamchak ke pilok si aningkan pathonlo son sinon MLA election nanglelilo bangso atowar aphan jakpon lilo
lasi alang litum pen pherangke atum karju ponahut nangke thak donke lapu henlo ya da ka chitsong ga la pulo da ke tum lan khat hawar ba amreng pu sanska dam atwar tan non BJP sarkar tum non puta nak tiar people la sine tum non ting la ne tum patisong pon la si la ne tum long la na tuarang tiar da pik ne tum la BJP afan ke bhut pipe la pen la dak pen la ne tum BJP afan abang ke ne tum la sarkar ne tum maning ari koi kelu na tuarang tiar da pike Lalu nilitum pinilang that lang mepi jiri kendeng sansika labang so ke dam ke wang atau war ke sungpen nilitum kadok kabe arata ke so kiun hospital ce pon pisika mate motor gari ke dam ji tan nilitum awar saya bedelo la sila non ruling sarkar BJP atum fansita ilitum nang langji mene pu pensi non het jong ilitum pahai dun lo bon sita non tanang pahai nang ke lang awe la pene la tum det kalilo hakko penta kongres adin punot mate ASDC adin punot nilitum la bangso lang that lang mepi phan ke nang ke lang kaita nang pangkre mate la puge inglong ajule kilu ke lo madim le pemasi jok phanta nang elang ave la sinilitum la lang that lang mepi arat mate nilihin pen ke puye bangke la he towar lang ki juna lang medical lang selam le pulo tenilitum kodok vela non ruling pan punon non ke wangi tum phanta nilitum but pithe ke la si no road no drinking water lalu nilitum bangke mana facility nang pipedat ajo ini posin nilitum pinike hang nang sel wana din ke nilitum boan set ake phokalilang sta non bangke towara kunga hemelo nalitum ta non lang pon pute theglong ji aduk sinang war thip munit a sapta nilitum ke do ke dam abar saya be kaita mane aduk abet pensi ke donang towar abe pene cenglok lang ta abe nalitum non ladak lang dam lo pulote ki juna lang mesen awe ring awe nilitum labang so area long nilitum non puta ha aroy ajeng bi alang si kijuna kasi nilitum lang that lang pi arat bangge ningi pung elai lo nilitum phanang rab reti ke nilitum but pi thek lasi laso lam bangge nilitume madu parti phan pustan non man nikang samabe lasi non ko mad manang elangi laso to wanang selam pi laso kijun lang nang selam pi peti ke nilitum kaddo be parti phan nikang samabe ahok perlam lihin pen kela antona lagi pu lasi chuni lo autonomous council sita prabjin penang langji mate labang so non ke hai boma pon kumar putame dak alang lisin sap thang ya tabelang non het pen itum labang so arong kali arong barim ru barim sita no anta thang simbon ave lasi nilitum so dak pen alang litum phan pini pin rem pon lo mate alang litum nang selam pi peti ke nilitum ke kroy dun thek lan hela Kheroni Penren Singh Teron Newsfast Karbi Anglong MLA election nangte bokhet ajok Congress asong pen ong dungawot chepa hai ponji aphan non malom prek jamadim mai ing ni bom asonsi pini pholoni sil pokhori pathwa klam along dipu pen sumrong hang lapen hauraghat pen somje teron atuma phan hangrama pen apobo bhattacharya atum nang sunsi vote nang kerek pi bangso mai pi along minister barim khorsing ingti spokesperson Dr. Mongberong P. EM Barim Asok Teron, Jirhon Hanse atum pencenglok Kongres Asongja atum cetongdun. Kongres Asorkar le wanglote CEM Tuliram Ronghang kachopang lim atangkat amta helang edji. 200 crore special package satangka kapang lim laki CEM Tuliram Ronghang henlo. Lasi, Apobo Bhattacharya Therpon. Son Sipu Hangrama Kaning JK, CEM Tuliram Ronghang aphan, Jamba Pusi. Kepu phere repin pensi kepu Kongres Sarkar kewanglote Karbi Anglong aradakar I hemprek kang thim longvek popusi hangrama jaite kang 모두에서도 경찰서티 건물자는 경찰서티 건물자는 에투고하는 잠바 기만은 병원도 삼사도 병원도 짓고 이렇게 보니까요 병원도 짓고 있던 예수님들 병원도 নিজে অবস্থা নাই আপনি তো ভোট থাকবো তুলিলাম 병원도 নিজেই অবস্থা নাই শেষ হবো এইবার বেশিদিন নাই না 2 তারিখে রেজাল্ট আহবা 병원도র অবস্থা কি বল আর তুলিলাম আপনার ঘরে এপার শিশু তুলিলাম ভাই আপনার ঘরে এপার শিশু নির্বাচনের আগে আগে কংগ্রেসে ঘুমাবি মই যিখিনি পাইছোঁ মই ব্যক্তিগত হিচাপে কৈছোঁ অৰ্থতে
প্ৰথম পৰ্যায়ত 20+ আহিব মহাজনে আৰু এই সেকেন্ড যেটো 25 to 30 আৰু বিজেপিটো আমাৰ 12টা লাষ্ট 12টা ইয়াত বড়ো ভোট বিজেপিলৈ যাব নেকি সৰবা বড়ো ভোট বিজেপিলৈ নাযাব মই আহিছোঁ না মই কথা দিছোঁ আউৰাঘাট ডিপু বিজেপি নাহে এইবাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ 4টা সমষ্টি বিজেপি নাহে কংগ্ৰেছে 3টা ল'ব এটাটো বেতালাংশত মই যিখিনি জানো জাতীয় পৰিষদে জিকিব হিমন্তই কৈছে যে আপোনাৰ ফেক্টৰ নহয় বোলে কাৰ্বি আংলঙত কাম নাই কৈছে আপোনাৰ কথা কোনো তাৰ ফেক্টৰ আছে নাই এইটো ৰিজাল্টহে দেখিব আজি আপোনালোকে হিমন্তৰ ফেক্টৰ নাই হিমন্তৰ মোৰ লগত নোৱাৰে অসমত আপুনি কৈ আছে মহাজনৰ চৰকাৰ ফাৰ্ষ্ট ফেজত মই কৈ আছোঁ ব্যক্তিগত মোৰ অপিনিয়ন 20+ মই যিখিনি পাই আছোঁ মই ব্যক্তিগত হিচাপে কৈছোঁ মুঠতে প্ৰথম পৰ্যায়ত 20+ আহিব মহাজনে আৰু এই সেকেন্ড যেটো ইয়াতেতো 25 to 30 ফুলুনি পেন অৰুণ ক্ৰ অকেৰেং পেন দৰসিং তেৰাং নিউজফাষ্ট কাৰ্বি আংলং কাৰ্বি ফাৰ্মাৰ এছ'চিয়েশ্যন নাটো মেথাঙাছাই হেমালং ফেৰাংকিয়ামাই কাংনি লাবাংছ' ফেৰাংকিয়ামাই কাংনি নাংকক নিথম আফ্ৰাং Bokajan LA constituency BJP pen kachitoidun Dr. Numal Momin vote kachorek amayalong Ferangke anglo along kaningje pon Karbi Anglong Hamphang asong ki tangka lapen klembang phita bang pharo ta ave pu kaningje pon ajok nitum Karbi Farmer Association pen sodak pen pin remlo lapen Dr. Numal Momin dia chohangbek nangji pusi ke hangpon lapen KFA kongchun bang soron sing rong pi pen ke jai pon ke Karbi Anglong aham phang asong atum ke tangka ke cho dalali lapen thangnat avelu avepu kaningje pon aputhak Lamboy ki pitu lapen Assam Governor Jagdish Mukhi aphan kido ke pale aputhak setami EC kechok che hektik pusi ningje pon Laso Ferangkia Maya Long KFA may puting kuing tipen Dr. Numal Momin aphan nitum hamphang asong pen hamphang asong atum aphan munit avesi song kapadoke tangka aphan chot pu kaningje pot nitum KFA pen alang koan si munit aphai nangjima paklangji puta ningje pon Laso Maya Long dun meipu Robinson Teron dihin chunbang longki tiso dun chunbang Samson Tongbi lapen klembang phuatum chetong dun si Dr. Numal Momin aphan sodak pen pin rempon Nili teman so pharoisi mate 10-15 jon nili tuman tuandet kali dei Karbi Anglong ara som phansi ku mati lasi nili alang juri paklang nai ko ana amulu ku nili tumke alang liko ana nai de itu paklang ku bang athe Karbi Anglong ke sai chiti ara asom a member ke jumhe kali lasi alang liko ana paklang nai pun nili tu paklang phana alang ni phan ready lo nili alang ni nar juno bana mulu na paklang nai pun nili tu paklang mate di dia phang song phang kititang det uzalang lagi pu kititang mate valueless thang ningjoy no angkur gawe pu Karbi Anglong ham phang song tom phang lapen dalal chong thui chu bai lapen toka khwa pu mane tangka kichu pu lahaya pu thak Karbi Anglong ham phang song phang te koi bang kini tum chechak kitia ta lase alang li lason kining jilong pop nilu tum phang nampak lang munasi Karbi Hong thon ka Karbi Anglong la song ham phang song tum kunasi la sona sai ke claim alang li nilu tum phang ang thek baklang nei News Text Report Newsfast Karbi Anglong 20 nong bai thalangso LAC BJP pen kachetoidun MLA candidate Rup Singh Teron aphan ong dunga vote ke jogdun pen kapa hai ponje aphan pini kapa jutsi BJP MIP constituency ke thom Hamren constituency Rongkhang constituency lapen Bithung constituency BJP ke kroi arat atum pini dongka mukam waisong pathuaklam along ong dung BJP ke kroi amuluk vote kerek MIP along kachetong dun Bangso vote kerek MIP along BJP General Secretary Dilip Saikia Himachal Pradesh MP Indumati Goswami CEM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be MAC Prabhat Chandra Taro Rina Terang Pi Pen ke Danglok Penangan Man Peng ke Doatum Mai Pi Along Pedopon Bangso vote kerek MIP along Dilip Saikia ahin pen lam theke jai pon ke Kewangji Assembly Kilik
along haipon lote Karbi Anglong arat apharman Karbi Anglong University piponpo lapenon kelongbom arunadoi scheme pharoner kebra thong kepen surige thom an achiklo jonwang piponpo lapen kedanglok ason kaching thur asai tami klemponpo puta mayalong jaipon bangso wot kerek amayalong CEM tuliram rong hangpen mayalong lam theke jaipon ke Karbi Anglong arlo BJP sarkar kewangpen ningkan pho angbong penang an kaching thurasai ke klempon longlo sonsi non kewangji jang miniphai ECR nitame ador ke so avot pidong arjan along jokpon lapen 20 nong bai thalangso LAC candidate group sing terona phan ong dunga vote pen pahai dun po pusi ning che thepon loputa CEM pen ningje pon sonsi anso si nijang Karbi Anglong district arlo eson pen eson kaching thorasai thekpon long po pupen non puthot BJP sarkar wanglote Karbi Anglong district arlo woreng awar saitami bangsuri pho ariso ejang aphan pekpon po lapen articles 244A setame pachun serakje aphan jaipon jengkhapen pobitro kathar Newsfast Karbi Anglong Pini Karbi Employees Association ingdeng plikebrahini mahangkithek arni nanglesi diphu KEA tiri amai sai hempen chenglok Karbi Anglong West Karbi Anglong pen pregjam adim along KEA mahangkithek arni aliralon pen talon pon lason si pini KEA volongkoma jiaro atum along setami adapor phainer cap apor pen ingdeng plikebrahini KEA mahangkithek arni talon pon maiphu dhonsing hansi pen songalama pangjar pon lama kangthur along chunbang babulal ingti cherabdun lason si ason asayang deng pachun pon pini KEA mahangkithek katalon amayalong aluhi sarpuaman pen kachetong dun KEA tiripi chunbang dilibrong pipen lam theke jai pon ke Karbi Anglong along chokamaratum apharman KEA atum saideng pon bomlo prabjin pen Karbi Anglong chokamar atum apharman hills allowance akam claim chun pon po lapen hills allowance atangka bat pon po pusi rat amai pialong pangdak pon ingdeng plikebrahini KEA mahangkithek arni katalon along KLA TDP dunmeipu kamsing hanse jerpo NGO bidisar debeswar singnar hamren abirta chief editor Sanjay Tokbi Karbi Film Society klembang nigam rong hangpen danglok penangan kethegiding atum chetong dun pini KEA mahangkithek arni pacheton dun si chokamar asai pen sai angdeng kijut mate service retirement atum longki lekthei pen sonton rong piaphan setame karchopado ponsi KEA pachet hang chunbang mongol sing kropen pherangke aphan pachini pon pusi pertanang pale Bokajan police station ke parlo balipathar pinya dapor phaiser kebra chitima pormalom balipathar number adorso tovar kokthom kachetok along Bajaj Pulsar AS 09G 7466 lapen Bolero AS 05J 0210 Angbong ahiring tangra kachetong ajoyne bait kewek abangphu Assam Gramin Vikas Bank Balipathar branch cashier ahiring tangrak pen arengahuk sonanglo lason thak si Bolero Vegbang Bimol Kerkata 24 nong Deopani constituency BJP Mondol Committee Meipu setame arengahu solo bait Vegbang aphan tongsekot pen Bokajan CHC along Sekelang Damji aphan ponphidlo Birta ki repapor ahut anke kithike jang abirta klarda longdun delang hanjang lang sopen Bisnu Lekthe Newsfast Karbi Anglong Pinya birta lansi pajudlok dume thakme kardon